আপোনালোকক স্বাগতম, and this is the Indian history's ancient part MCQ discussion series. So let's come to the today's class. So আজি প্ৰথম প্ৰশ্নটো হৈছে, which among them is not correct regarding the developments in Hinduism in medieval period? Statement A, worship of new deities. Statement B, construction of temples by royalty. C, emergence of the idea of bhakti. D, Brahmanas losing their royal patronage. কোনটো শুদ্ধ নহয় বুলি কৈছিল আৰু ইয়াত আমি দেখিছো যে আনসাৰটো হ'ব ডি। নাও ডিটোৰ মতে ব্ৰাহ্মণ সকলে যে তেওঁলোকৰ ৰয়্যাল পেট্ৰনেজ আছিল হেৰুৱাই পেলাইছিল বুলি কৈছিল, যেটো অশুদ্ধ। During medieval period, important changes occurred in what we call Hinduism today. And these changes included the worship of new deities, নতুন নতুন দেৱতা দেৱীৰ পূজা আৰম্ভ হৈ যায় আৰু ৰয়্যালটিৰ দ্বাৰা টেম্পলছ খিনি বনোৱা ষ্টাৰ্ট হয়। এণ্ড ব্ৰাহ্মণ সকলৰ ইম্পৰ্টেঞ্চ কমি নাযায়, আনকি ব্ৰাহ্মণ সকলৰ ইম্পৰ্টেঞ্চ সেই মেডিয়েভেল পিৰিয়ডটোত বাঢ়িহে যায়, কাৰণ তেওঁলোকক প্ৰিয়েষ্ট মানে তেওঁলোকক ৰয়েল ব্ৰাহ্মণ হিচাপে সোসাইটিত ঠাই ল'বলৈ চেষ্টা কৰে আৰু তেওঁলোকৰ যিটো নলেজ আছিল সংস্কৃতৰ ওপৰত, সেইটো কাৰণে সোসাইটি, কাৰণ কি হয় সেইটো সময়ত সেই ব্ৰাহ্মণ সকলৰহে সংস্কৃতৰ ওপৰত নলেজ আছিল, সংস্কৃত ওপৰত নলেজ থকাৰ কাৰণে, সংস্কৃত ভাষা জনাৰ কাৰণে তেওঁলোকে সংস্কৃত টেক্সটখিনি পঢ়িব বিচাৰিছিল, মানে জানিছিল। সেইবাবে বাকি যিহেতু আমাৰ ক্ষত্ৰিয় ক্লাছ আছিল বা আমাৰ যিখিনি বৈশ্য সকল আছিল, তাতকে ব্ৰাহ্মণ সকলে কি কৰিছিল, তেওঁলোকক ডমিনেট কৰি ৰাখিব বিচাৰিছিল, কাৰণ সেই সংস্কৃতৰ ওপৰত থকা নলেজটো কেৱল ব্ৰাহ্মণ সকলৰ ওপৰতহে আছিল। So that's why their dominant position was consolidated by the support of their patrons, new rulers searching for prestige. And one of the major development was the emergence of the idea of bhakti, of a loving or personal deity that devotees could reach without the aid of priests and elaborate rituals. কিন্তু এই যেতিয়া ব্ৰাহ্মণ সকলৰ ডমিনেন্ট পজিশনটো বাঢ়ি যাবলৈ যায়, তেতিয়া কিন্তু লাষ্টত আকৌ ভক্তি মুভমেন্ট ষ্টাৰ্ট হয়, যেটো বিষয়ে আমি পঢ়িম। আমাৰ শংকৰদেৱ বা বহুত সকল তেনেকুৱা নৰ্থ ইণ্ডিয়াৰ আছিল যিসকলে ভক্তি আন্দোলনত সেইটো সময়ত লাগি পৰে, কাৰণ ব্ৰাহ্মণ সকলে এই সুৱাসুদ বা সেইটো সময়ত যিখিনি কাষ্টিজিম হেৰিটো আছিল তেতিয়া বেছি ডমিনেন্ট হৈ যাবলৈ গৈছিল। So that's why we'll later know that about the bhakti movement. So এইটো কুৱেশ্যনত শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব ডি, কাৰণ তেওঁলোকে ব্ৰাহ্মণ সকলে ৰয়েল পেট্ৰনেজ হেৰুৱাই পেলোৱা নাছিল, বলকি ৰয়েল পেট্ৰনেজৰ তেওঁলোকৰ স্থান বাঢ়িহে গৈছিল। Now let's come to the next question. Consider the following statement. Statement 1. First detailed and quite accurate map of Indian subcontinent was made by French cartographer. Statement 2. Definition of the words like Hindustan and foreigner were different in medieval from today. Statement 3. Corn and chilies were the main exports from India to Persia in the early medieval periods. So এইগিটা স্টেটমেন্টৰ ভিতৰত কোনটো শুদ্ধ হ'ব medieval periodৰ সাপেক্ষত, আৰু ইয়াত শুদ্ধ হ'ব বি, that is 1 আৰু 2টো। 1 আৰু 2টো মানে হৈছে statement 1 and statement 2. টাৰ্ম হিন্দুইজম যিটো আমি ভাৰত বুলি জানো, এইটো হেতু সময়ত হিন্দুস্তান বুলি কোৱা হৈছিল, মানে ফৰেনাৰ্ছ আৰু আমাৰ যিসকল বাহিৰৰ পৰা আহিছিল তেওঁলোকে এইখনক আমাৰ ভাৰতখনক হিন্দুস্তান নামেৰে সম্বোধিত কৰিছিল। When the term was used in the 13th century by Minhaj Isidas, a chronicler who wrote in Persian, he meant the areas of Punjab, Haryana, and the lands between Ganga and Yamuna. He used the term in political sense for lands that were part of the dominions of the Delhi Sultan,
The area included in this term shifted with the extent of the Sultanate, but the term never included South India within it. মানে এই হিন্দুস্তান শব্দটোৰ ভিতৰত মানে আমি দেখা পাওঁ যে মিনহাজ সিৰাজে এইটোক সম্বোধিত কৰিছিল কোনখিনি এৰিয়া পাঞ্জাব হাৰিয়ানা আৰু গংগা আৰু যমুনাৰ নদীৰ ভিতৰত মানে তাৰ বৰ্ডাৰত মানে তেহেত দুখন নদীয়ে বনোৱা জাগাখিনিক কৈছিল কিন্তু সাউথ ইণ্ডিয়া কেতিয়াও এই হিন্দুস্তানৰ ভিতৰত তেওঁলোকে ধৰা নাছিল In the medieval period, a foreigner was any stranger who appeared, say, in a given village, someone who was not a part of the society or culture. যেটো আমিও জানো কাৰণ সাপোজ কোনোবা এজন বাহিৰৰ পৰা আহিছে আৰু সেইটো সময়তো এখন গাঁৱত নথকা জনকো সেই স্ট্ৰেঞ্জাৰ জনকো কি বুলি কোৱা হৈছিল ফৰেনাৰ বুলি New foods and beverages arrived in the subcontinents like potatoes, corn, chilies, tea and coffee from Arab and Persia. And these were important to India. So, dia hua option of vitor ami dekhilu, B is the correct answer. Now, let's come to the next question. With reference to the history of India, consider the following terms. Amak match koribole dia hoise, কিছুমান terms দিয়া হৈছে like Mohendevelin অলপ কঠিন হয় শব্দগীতা Mohendevelin means a villain or a peasant serving 3 kings then Velenvegai a land for the maintenance of a school then Shalabhoga the land of non-Brahmana peasants proprietors then Ariyar that is safe সুধিছে কোনটো কাৰেক্ট হয় ইয়াত আৰু শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে B that is 1 and 4 1 and 4 to চাওকচোন কি আছে 1 and 4 ত আছে Mohendevelin that is a villain or peasant serving 3 kings and 4 Ariyar that is safe now এই দুটা মাজৰ দুটা শব্দ অলপ ভুলকে ম্যাচ হোৱা আছে সো আমি এগিটা দেখিম এতিয়া now এখিনি আসলে Chola King সকলৰ কথা কোৱা আছিল Chola Kings gave some rich landowners titles like Mohendevelin, a villain or peasant serving 3 kings, Ariyar, chief. Chola inscription mentioned several categories of land. Now, villain vegai mane hoise land of non-Brahmana peasant proprietors. Okay, then Brahmadeya means land gifted to Brahmins. Then Shalabhoga is a land for the maintenance of a school. Devadana and Tirunamakutani land gifted to the temples of Pali মানে আমাৰ যিখিনি temples of land give কৰিছিল তো এখিনি সাউথ ইন্ডিয়ান নাম কাৰণ অলপ কঠিন হৈছে Tiruna Matukani okay then গুটেখিনি মনত ৰাখিলো at least we should remember some of the terms like Chalabhoga and then Brahmadeya and then this Pali Chandanam land donated to the Jaina institutions now শুদ্ধ তটো ক্ষেত্ৰত ইয়াত যেটো দেখিলো এটা ভুল আছে সো এই দুটা শব্দ at least জানি লব লাগিব Velenvegai তো Velenvegai মানে আমি কি দেখিলো the land gifted for non-Brahmana peasants proprietors আৰু ইয়াত দিয়া আছিল land for the maintenance of a school এটো ভুল হ'ব then so two should be matched with this one third one okay then Shalabhoga is the land for the maintenance of a school. Okay, that's it. Now let's come to the next question. The term Delhi Wall in medieval history is used for what? এই যে Delhi Wall বুলি শব্দটো আছে যেটো নেকি medieval history আমি দেখা পাওঁ কিহৰ কাৰণে ইউজ কৰা হৈছিল আসলতে এটো ইউজ কৰা হৈছিল কয়েন্সৰ কাৰণে that is option C is the correct answer Delhi Wall Delhi Wall mane hoise coins. Many rich Jain merchants lived in the city and constructed several temples. Coins minted here are called Delhi Wall had a wide circulation. So Jain hokole Jain ami jano je Jain hokol byabohayat bahut heri asil teoluk aru teoluke city bhitorot bahut temples ba mondir banaisil Jain temples. আৰু যেতিয়া এই কয়েন্স বিলাক তাত দেখা পাও মিন্টেড কৰা আৰু তেতিয়া তেওঁলোকে হেবিলাকক কি বুলি কৈছিল Delhi Wall বুলি কৈছিল so correct option is C now let's come to the next question which dynasty ruled for the longest period of time in Delhi Sultanate Delhi Sultanateৰ সময়ত সবতকৈ কোনটো ডাইনেষ্টিয়ে সবতকৈ বেছি পিৰিয়ড
ৰুল কৰিছিল দিয়া হোৱা অপচনৰ ভিতৰত শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব তুগলক ডাইনেষ্টি Tughlaq rules for longest which is 93 years 1320 to 1413 নিশ্চয় আমাৰ ভাৰতৰ ইতিহাসত আমাৰ আহোম ডাইনেষ্টিক ইনক্লুড কৰা নাছিল কাৰণ সবতকে যদি আমি চাও তেনেহলে বেসিকলি 600 years লৈকে ৰুল কৰিছিল আহোম ডাইনেষ্টি আৰু that is also part of medieval history then next question the big temples of Thanjavur were built by which dynasty's rulers থাঞ্জাবুৰৰ যে বহুত ডাঙৰ টেম্পলছ খিনি আছে কোনটো ডাইনেষ্টিৰ ৰুলাৰ্ছে বনাইছিল এটো এটা বহুত ইম্পৰ্টেন্ট কোৱেশ্চনছ সো ইয়াত শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব সোলাস that is B সো থাঞ্জাবুৰৰ টেম্পলছ খিনি কোনে বনাইছিল কোনটো ডাইনেষ্টিয়ে বনাইছিল সোলা ডাইনেষ্টিয়ে বনাইছিল আৰু ৰাজা আৰু তেওঁলোকৰ দুজন প্ৰসিদ্ধ ৰজা that is ৰাজা আৰু ৰাজেন্দ্ৰ এই সকলে এইবিলাক বনাইছিল then next question Founder of which dynasty was feudatory of the Pallavas before gaining powers? আৰু ইয়াত শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব Sola. So Sola dynasty founder was the feudatory of the Pallavas before gaining powers. So মানে পাৱাৰ পোৱাৰ আগতে তেওঁলোক কাৰ feudatory আছিল পল্লৱা সকলৰ আছিল কোনখিনি কোন ৰজাখিনি that is Sola. আৰু Sola dynasty founder বুলি কলে আমি কাক বুজাও আসলতে Vijayalaya was the founder of imperial Sola dynasty that was the beginning of one of the most splendid empires in Indian history Vijayalaya a feudatory of the Pallava dynasty took an opportunity arising out of a conflict between Pandya dynasty and Pallava dynasty in 850C and captured Thanjavur from Muttarayar and established the imperial line of the medieval Sola dynasty. Thanjavur became the capital of imperial Sola dynasty. মানে আগতে বিজয়ালয়া কি আছিল আমাৰ পল্লৱা ডাইনেষ্টিৰ এজন ফিউডেটৰী ৰজা আছিল নিজৰ বুলি কোনো একো কথা নাছিল মানে সোভাৰেণ্টিটো নাছিল কিন্তু তেওঁ যেতিয়া সুযোগ পালে কেতিয়া সুযোগ পালে যেতিয়া পাণ্ডা ডাইনেষ্টি আৰু পল্লৱা ডাইনেষ্টিৰ মাজত কনফ্লিক্ট ষ্টাৰ্ট হয় 850 শতাব্দীত তেতিয়া তেওঁ সেই সুযোগতে সেই কনফ্লিক্টৰ হেই লৈ পেলাই থাঞ্জাবুৰখন ক্যাপচাৰ কৰি লৈছিল মুট্টাৰাৰ পৰা আৰু তেতিয়াৰ পৰাই আমাৰ সেই সম্ভাব্য আমাৰ সোলা ডাইনেষ্টি ষ্টাৰ্ট হৈ যায় ৰাইট আৰু থাঞ্জাবুৰ যেহেতু ক্যাপিটেল হিচাপে তেওঁ কৰিছিল মানে ষ্টাৰ্ট কৰিছিল হেতু কাৰণে এই মানে শাসনখনৰ যেতিয়া পাৱাৰ আহিছিল সেই তাৰ পৰাই আৰম্ভ হৈছিল বুলি ক'ব পাৰি সো কাৰেক্ট আনসাৰ was the option A that is Sola dynasty Coming to the next question, consider the following statements. আৰু কৈছে যে কোনটো শুদ্ধ নহয় ইয়াত শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব B that is 2 মানে statement 2 টো শুদ্ধ নহয় statement 1 টো শুদ্ধ Sultan Mahmud of Ghazni looted many wealthy temples including that of Somnath Gujarat আমি সকলোৱে জানো যে Mahmud of Ghazni কি কৰিছিল আমাৰ গুজৰাটৰ সোমনাথ মন্দিৰত বহুত বাৰ এটেক কৰিছিল আৰু তাৰ পৰা বহুত বস্তু লুটি লৈ গৈছিল now statement 2 টো ভুল হৈছে let's discuss about this Sultan Mahmud of Ghazni আফগানিস্তানৰ পৰা আছিল আমি জানো তেওঁ 997 ৰ পৰা 1030 লৈকে ৰুল কৰিছিল and extended the control over the parts of Central Asia Iran and the northwestern part of the subcontinent he raided the subcontinent almost every year His target were wealthy temples and including that of Somnath, Gujarat. And the best known Minchamana ruler was Prithviraj III, who defeated an Afghan ruler named Sultan Muhammad Ghori in 1191, but lost to him in the very next year, that is 1192. সেইটো সময়ত মনত ৰাখিব আফগানিস্তানৰ পৰা এই ৰুলাৰখিনি আহি পেলাই আমাৰ ওয়েষ্টাৰ্ণ পাৰ্ট অফ ইণ্ডিয়াত এটেক কৰিছিল আৰু সুলতান মেহমুদ অফ গজনি তাৰে এজন আছিল যদিও পৃথিৱীৰাজ টিয়ে সুলতান মহম্মদ ঘৰিক 1191 ত হৰুৱাইছিল কিন্তু পাছৰ জাস্ট নেক্সট ইয়াৰ দ্যাট ইজ 1192 তেওঁ পৰাস্ত হৈছিল তেওঁ মানে হৰুৱাই দিছিল ৰাইট আৰু এই মহম্মদ অফ গজনিয়ে কিন্তু আমাৰ যিখিনি টেম্পলছ আছিল বিশেষকৈ আমাৰ গুজৰাটৰ সোমনাথ টেম্পল তাত বহুতবাৰ এটেক কৰিছিল তেওঁৰ মেইন লক্ষ্য আছিল কি এটেক কৰি পেলাই তাৰ থকা সম্পদখিনি লুটি লৈ যোৱাটো
Now let's come to the next question, question number 9. That is, Vetti and Kadamai found in inscriptions of solas are a kind of what? Ami solar inscription of duta shobd dekho, that is Vetti and Kadamai. Ekita ki hoy exactly? Aru yat shuddho uttorto hobo A, that is tax. A Vetti and Kadamai ek prokarar tax asil. The inscription of the solars who ruled in Tamil Nadu refer to more than 400 terms of different kinds of text. Textor bahut terms that mention ase, kintu that frequently duta term, that is Vetti. Our Vetti mane taken not in cats but in the form of forced labor. Mane amar jeneke Ashomoto asil hetu somot I will discuss about that, but hetu somot jedu amar Tamil Nadur solar kingdom asile tar Vetti tax mane asil কি হয় ফোর্স লেবাৰৰ দ্বাৰা টেক্স লোৱা হৈছিল পইচাৰ দ্বাৰা নহয় দেন কাদামাই মানে হৈছে ল্যান্ড ৰেভিনিউ আমি যে কওঁ খাজানা বুলি that is the kadamai in solar period. There were also taxes on the thatching of the house, the use of a ladder to climb palm trees, assess on succession through a family property. So hetu সময়ত solar kingdomত বহুত প্ৰকাৰৰ tax দেখিবলৈ পোৱা গৈছিল. Now let's come to the next question, and today's last question. Consider the following statement regarding Naga Bhata. Okay, আপোনালোকে ভাবিছে যে আমি সাউথ ইন্ডিয়ান কিংডমৰ বহুত বেছি কিন্তু এইবিলাক কোৱেশ্চন APSC সুধিবলৈ দেখা মানে পোৱা যায় আৰু সুধা দেখা পোৱা যায় so that's why we have to prepare for that. Now Naga Bhata বিষয়ত তিনটা স্টেটমেন্ট দিছে সুধিছে কোনটো শুদ্ধ আপোনালোকে স্টেটমেন্ট খিনি চাই লব আৰু ইয়াত শুদ্ধ মাত্ৰ হৈছে statement 2. Naga Bhata belonged to Gurjara and Prathiwara's dynasty. Naga Bhata বিষয়ে অকমান জানিব লাগিব, that is Naga Bhata I founded the imperial Gurjara Pratihara dynasty. কাৰণ এনেকুৱা কেতিয়াবা dynasty কোনে ফাউণ্ড কৰিছিল হেতু বিষয়ে সুধা দেখা যায়. He defeated the king of Ganga, Bacha and Matsya, and he also defeated combined forces of Arab and Turks. This Arab invasion was led by Junaid ibn Abd al-Rahman, a general and governor of Sindh under the Umayyad Caliph. This one. So, iman khini time monon rakhile hobo. Just we have to know that Naga Bhata I founded the imperial Gurjara Pratihara dynasty. That's sufficient. And the statement 2, that is he belonged to, this Naga Bhata belonged to Gurjara Pratihara dynasty, is sufficient for you. So, বন্ধুসকল এয়া আছিল আজিৰ সিৰিজটোৰ আজি লেকচাৰটো কোৱেশ্চনছ নেক্সট কোৱেশ্চনছ কিনি আমি নেক্সট লেকচাৰত ডিসকাস কৰি আছো তেতিয়ালৈকে ভালকৈ প্ৰিপাৰেচন কৰি যাব উইল মিট ইউ সুন ইন দ্য নেক্সট লেকচাৰ টিল দেন টেক কেয়াৰ বাই বাই জয় অসম